So mae bawb yn ysgol Yslyfera Bro Dir, Cenydd sydd fan hyn. Gobeithio bod chi i gyd yn iawn yn cadw'n saff yn ystod y cyfnod ryfedd. Mae'n gyfnod od iawn a dwi'n gobeithio bod chi'n gallu para i weithio a para i ddefnyddio'ch Cymraeg chi. Mae hynny mor bwysig wrth gwrs. Mae wedi bod yn bwysig i fi yn yngwaith i yn sylwebu ac yn gweithio ar chwaraeon i'r BBC. Felly pob hwyl gyda'r diwrnod o Gymreigdod. Dwi'n siŵr gewch chi hwyl a cyrwch ati i sylwebu eich hunan a cael tro arni. Felly pob hwyl yn yr hyn i chi'n mynd i wneud yn eich gyrfa. Cofiwch dysgu gorau, dysgu byw. Wel, dyw Cymru byth yn gwneud pethau'n rwydd i unrhyw un, ydyn nhw? Then ni'n mynd am y cic adlam yn hyn. Wel, ni'n cadw ddim mewn os cadw fi am rwy'n y dau gymal yn mynd am... Clywed y dorf yn ceisio canu ac yn ceisio annog y tîm dros y llinell derfyn. Gwrandewch ar hyn. Os angen dweud mwy, dyna mae'n ei olygu i'r bobl fan hyn. O Cymru yn dal i mewn, bosib mae'n gic-os fewn i fod fan hyn. Os mae Braich Iaco Pipe ar led. Bigger, draw at Adams. Adams! Yn mynd am gaeth! Dyna ni! Mae'r fuddugoliaeth yn gyflawn! Does dim ffordd nôl i Loegr nawr! Fuddugoliaeth arall i Gymru! Mewn blwyddyn sy'n gorffen â 9, mae hanes yn ailadrodd ei hun. Mae'r stadiwm yn ferw gwyllt. Mae pawb yn gwybod nawr. Mae'r Saeson ar ei thlad. Buddugoliaeth arall i Gymru dros Loegr.